Maariyo la hiinoo be ali ye, aniŋ a la bambaŋ, ka wirkiti, ka bambaŋ, ka tu a ɲaama. M baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, Mr Tenkobo, AKA I'm the only romantic man in my village, the biggest village in the Gambia. Please search or Google. Ladies and gentlemen, komi ko ŋa a fo ali ɲaameŋ doroŋ, naafoo ɲiŋ faŋ ka a faŋ identify le, ka a yitandi komi ko bii n ka naa kuwo meŋ kono bii, a kaabakoo warata baake le. So naafoo faŋ ye a faŋ yitandi le. Ladies and gentlemen, bii n ka naa meŋ kono bii, ŋa a je le komi ko meŋ be keeriŋ Nigeria bankuŋ kaŋ. Nigeria bankuŋ kaŋ, ŋa a je mammaŋ baa meŋ be keeriŋ jee, meŋ keta ko daafeŋo meŋ be ko wuloo, wo le niŋ moolu ka kafu, musoolu ka kafu, ŋa a je a maŋ ke kenseŋ ti, m maŋ a miira fanaŋ kenseŋ fanaŋ mu. A kuwo be ŋunuŋunuŋ kaŋ baake le. A be n na targetoo kono puru ka a naati naŋ, bari m be investigationoo la, m be a ko research meŋ. You understand? So m be research meŋ la puru ka lookuŋ kumoo ye kunke, because kumoo mu ɲiŋ ti meŋ ne ka kabakoyaa baake le. N ye a fo moolu ye tuma doo, ɲiŋ maŋ evidence yitandi la, a ko warata baake le. So lakin naŋ ka be fo de, ate la kuwo kundiŋ a ka be niŋ base aniŋ evidence la, ali ɲaa be ɲiŋ TV meŋ na jaŋ teŋ. Bari ŋa a je ko, musundiŋ naata diyaamu, tuma doo fo a si ke ɲebaari musuyaa karoo le baŋ, walla fo a be ɲebaayaa karoo le baŋ, ati walla I don't know. Bari niŋ a tara kumandiroo keta a ye sister la, a be ɲebaayaa karoo le, wata a hakoo boyindi, lombaliyaa le ye wo noo. Niŋ a duŋ be baayaa karoo fanaŋ butuŋ, alhamdulillah, mashallah. Bari ŋa a je komi ko a la kumakaŋ kummaayaata baake, kabiriŋ ŋa a maa ye n konoo faa baake, a naata kontenoo bill meŋ ye a loŋ ko Gambia bee si i muna fannoo a la, fo a ko moolu ye si duwaa, moolu si suŋ, a jarita musoolu ye wuli ye suŋ. Woto muŋ na, because ɲiŋ koleyaa bee ka tiliŋ musoolu le la. Ka i taa fo la kewo niŋ wuloo te kafu. N ye a je ko wuloo niŋ musoo te kafu. N ko musoolu le be duŋ na jaraboo ma. Anduŋ hani sini i be a jaraboo kono. Woto therefore, ali ŋa ɲiŋ video jiibee quickly, after ŋa naa muru a ye naŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, inshallah, kumoo too be ɲaato. Please stay tuned. If you are new member in this platform, do all your effort and subscribe in this channel. Ali ŋa video jiibee fo ŋa a baŋ, video ye minne bee content. Kaatu kuma jamaa le be ɲiŋ kono jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si nte niŋ atelu bee nafaa le. Ovivan, with due respect. Moolu ɲanta wasa la meŋ be i bulu. Hadamadiŋolu ɲanta wasa la, niŋ a be koleyaariŋ ne, a be koleyaariŋ bala, a be baŋ na le. A be baŋ na le. A be koleyaariŋ ne, haade a be baŋ na le. Anduŋ n lafita moolu ye kuu kiliŋ fanaŋ la, wo leŋ ko bataa jamaa be jee, niŋ i ye a juubee, bataa meŋ be laariŋ ntolu moo fiŋolu kaŋ, Mansa Tallaa arijanna diŋolu, wolu le ka tambi bataa la de. Moo fiŋolu bataa be n kaŋ ne, bari ali ɲanta a loŋ na ko, mennu be Mansa Tallaa la kingdom inherit la, wolu le ka tambi bataa la. Ali a fo n ye, annabimoolu meŋ ye a loŋ ko, Maarii Mansa Tallaa ye i kii naŋ ɲiŋ duniyaa. Annabimoolu bataata le. I bataata baake le, i tambita dimmoo la le. I bataata baake le, i tambita dimmoo la le. Bari i la bataa maŋ a tinna i ye Ala jamfaa de. I la bataa maŋ a tinna i ye mane, i ye kuwolu ke, ɲiŋ mu destruction la sign le ti. Feŋ maŋ balafaa Afrika ye meŋ tambita ɲiŋ ti. Niŋ ali daani musoolu, ali a loŋ moolu meŋ ka jii ali kaŋ. Ali a loŋ moolu meŋ ka jii ali kaŋ. Kana a fo ali ye ko ɲiŋ, ali be ɲiŋ kodi kaariŋ ne soto la. 30,000 dollar. I be i la soo dii la devil la. 30,000 dollar. Afrikanoolu niŋ wuloolu ka kafu. 30,000 dollar. Afrikanoolu ka Allah Dubai ka fenkoo kumandi, Dubai porta potty. Meaning, and like, ɲiŋ mu wo le ti, comme ça, nteŋ, kaŋ abuse. This is really indeed disgusting. Someone send me the link. N na link ɲiŋ press doroŋ, n na image je. Wuloo ɲiŋ be selata musu diŋo ɲiŋ kaŋ, n maŋ lafi a play la because n bota naŋ sunkaroo kono. Meŋ na n maŋ lafi a play la, wo leŋ ko n na sunkaroo baŋ saayiŋ teŋ ne la. N baadiŋ Gambiyanoolu, ali na n buloo duŋ ɲoo bulu. Diina lonnaalu, n na ali daani. N na ali daani Mansa Tallaa la tooyaa kamma la. Annabi Muhammad niŋ a la saayiboolu horomoo to, n be ali ye bankoo to, ali foɲo waaliyo la ali dammaalu teema. Ali foɲo waaliyo la ali dammaalu teema. Niŋ wo nte, intruder bi naa le, ka naa n na duniyaa tiɲaa. N na ali daani, n be last day le kono. Diina lonnaalu, ali be i jamfa politikoo la, ali ye ka kaŋ kiliŋ ti. Ali be i jamfa politikoo la, ali ye ka kaŋ kiliŋ ti. African na mansakewolu le be n toora kaŋ. African so-called African leaders, wolu le be n toora kaŋ. Niŋ wolu naata waati wo waati, i ye any rule samba naŋ, n be a muta la n buloo la. I ye feŋ feŋ samba naŋ, n be a muta la n buloo la. Hey, it's better to die on your feet than to live on your knee. Kana soŋ hadamadiŋo ye i jamfandi i la Mansa Tallaa la, ka i samba jahannaba. Ntolu meeta dimoo kono, during slavery la time, moo fiŋolu maŋ kayiroo soto. But this is the worst thing. Niŋ ɲiŋ siyaata n na society kono, a balafaa warata le. Niŋ wo nte, moo si taa moo futuu meŋ ye a loŋ ko a niŋ wuloo kafuta fo a pareeta. Ɲiŋ mu dankoo le ti Afrika bankoo kaŋ. This is a case. Woto Gambia musoolu, n ali daani n na suuɲoo la. Ali na ɲiŋ Teneŋ luŋo ke suŋo ti. N ali daani, n be ali daani, Mansa Tallaa la deemaa, Mansa Baa kamma la, n be ali daani, n buloo be ali duuma. Ali na suŋ Teneŋ luŋo. Ali na suŋ, ali n bee ka kaŋ kiliŋ ti na suŋ ɲiŋ Teneŋo. Ɲiŋ Teneŋo meŋ ka naa, ali na suŋ na ɲiŋ kuwo bayi. Ali na suŋ na n buloo deke Maarii Mansa Tallaa ye. A ye n maakoyi, a ye ɲiŋ eradicate n na society kono. A kana duŋ Gambia kono. Gambia diŋolu, ali na suŋ na motherland ye. Ali na suŋ Afrika ye. Ali na suŋ dimbaayaalu ye. Ali na suŋ n baadiŋ Gambiyanoo, ɲiŋ Teneŋo meŋ ka naa. Ali na a ke luŋo ti, luŋo meŋ ye a loŋ ko n be tara la mooniŋ ne la, ka duwaa Maarii Mansa Tallaa ye n na bankoo tankandi ɲiŋ ma. N ali daani. Wo le ye a tinna n ko, forumoolu bee ko n be finti la naŋ ne, puru ka naa kacaa ke. Bari n maŋ lafi kacaa niŋ ye daŋ moolu la mobileolu kono, walla karaŋ wuloo kono. Atolu fele bii, alhamdulillahi. Nte maŋ jamfa baake Alkuraanoo to. Bari atolu fele, ali ye Alkuraanoo tanka le. Moolu ka Alkuraanoo tanka. Je, wo dindiŋolu, wo karandiŋ dindiŋolu ka naa finti banta Facebook media to, ka tara nendiroolu ke kaŋ aniŋ baa nendiroolu. Jumaa le karamoo ti? I ka a ke i la karamoo le fo. Woto i la karamoo ɲanta telefonoo sika la le, a ye i kumandi. A fo i tuku, kana ɲiŋ kalimoo bondi i daa, i ye a fo. Karamoo karamoo ye dindiŋ karandi, i buloo laa a kunto, i ye a maarii anoint, i ye duwaa a ye, janniŋ a ka finti banta. Nte ye a loŋ ko, niŋ moo keta diina lonnaa ti, a keta lonnaa ti, a maŋ ɲaŋ na nendiroo niŋ kalimoo bondi la a daa kono. A maŋ beteyaa. Ite be muŋ taamanseere tandi kaŋ moo la, melu ye a loŋ ko ka i lamoyi la? I be muŋ taamanseere tandi kaŋ moo la, melu ka i neŋ? Sorry, melu ye a loŋ ko i ka i lamoyi. I be nendiroo ke la. Wo mu taamanseere kende le ti baŋ? Nte si diyaamoo ke ɲaa wo ɲaa randiŋ. N maŋ lafi bula la hadamadiŋo la. Baa nendiroo niŋ nendiroo. Kuu le n ka meŋ duwaa, Mansa Tallaa ye n tankandi temptation ma luŋ wo luŋ. Ali na a bondi n na society kono. Bari n na moolu je melu ye a loŋ ko i la kuwo ye n jaabo, because niŋ i fintita banta, i ye Alkuraanoo karaŋ, i ye a fasari. Wo moo siifaa kiliŋolu je, n ka naa wolu je. I ka nendiroo bondi i daa kono aniŋ baa nendiroo. Saayiŋ ite lafita nte ye i lamoyi baŋ? Ite be muŋ example le tandi kaŋ society la? Christian communities, there is a movement going on. I ko i ye Bible kutoo le bondi. Kee doo le fintita a ko Mansa Tallaa be arijana, a ko musoo be a bulu jee le. A ko musoo meŋ be a bulu jee, wo le mu queen ɲiŋ ti. I will look, n be a video ɲiŋ juubee kaŋ. A ko queen ɲiŋ be heaven le. These are the Rockefeller movement. Don't listen to them, please. I jenkendi kara la. I la kodi kana a tinna i ye move. I la kuu kana a tinna i ye move. Faith soto. Ɲonto faith la. Wo le ye a tinna biriŋ confusion siyaata doolu la karoo la, i bulata muŋ ne nooma? I loota faith le kaŋ. N baadiŋ lamoyilaalu, ali naa try na musoolu maakoyi. Gambia diŋolu, ali naa try na ɲoo maakoyi, na n buloo duŋ ɲoo bulu. Gambia ye ali faa le. Ali naa try na suŋ ɲiŋ Teneŋo. Ali naa try musoolu, n be musoolu bee le la. Ali naa try, ntolu le mu dimbaalu ti. Ali naa try na suŋ ɲiŋ Teneŋo meŋ ka naa. Nte de, muŋ ne ye a tinna, moo niŋ si diyaamu noo, n ko moolu ye ko i ye finti na ɲiŋ forumoo kono, i be i la opinion dii. Na diyaamu na ɲiŋ audio laa ɲoo kaŋ, na a janjandi. Na diina lonnaalu le ɲanta ɲiŋ ke la. Bari muŋ ye a tinna kuu jamaa be jee, jamaalu be jee, i buka i loŋ noo, niŋ fitinoo be ali dammaalu teema. Kuu kuruŋolu meŋ be ke kaŋ society kono, puru ali ye a loŋ juuna a ka mee le. Niŋ ali maŋ a ke tu, moo bee si a loŋ, atolu le be labaŋ na a loŋ na. Because muŋ ne, waaliyoo be ali dammaalu teema. Ala maa neemoo jii la Gambia bankoo kaŋ. Ala maa ɲiŋ waaliyoo meŋ be ali dammaalu teema, diina lonnaalu la waaliyoo bondi la ali dammaalu kaŋ teema. Ala maa kayiroo niŋ neemoo jii la na diina lonnaalu bee ye. Ala Maarii Mansa Tallaa la Mansa Baayaa kamma la, ɲiŋ konnanteyaa meŋ be ali dammaalu teema, ɲiŋ konnanteyaa Ala maa a bo la ali dammaalu teema. N be duwaa la baake, niŋ i ye continue a ye ke na bankoo kaŋ. N bee ke kiliŋo ti. N bee ke kiliŋo ti, na ɲiŋ konnanteyaa bondi n dammaalu teema. Niŋ wo nte, niŋ jawoo ye a je ko ali dammaalu teema, konnanteyaa be jee le puru i duŋ a ka tariyaa le. Gambia bankoo kaŋ, Gambia fendinkewolu, i dammaalu ke la. Gay be Gambia la, gay movement a be rampandiŋ jee. Na mansakewolu, they are working with this Rockefeller movement. I will say it loud. Niŋ meŋ ye a loŋ, n ko Africa mansakewolu, n maŋ Gambia dammaa, n ko Africa mansakewolu. Niŋ i la kuwolu maŋ taa ɲoo la, i ka i hate le. And then i be kuwo bee ke la puru meŋ si a tinna i si ite jindi jee. Bari niŋ i ye i lamoyi la fanaŋ, i be masiiboo ke la. Because muŋ ne, i be i samba la Seetaani la kingdom kono le. I be a make sure la ko i ye i la soo dii devil la. N be meŋ ke la, ali naa try na n buloo laa ɲoo kaŋ na ɲiŋ kele. Hani ye a tara bii, i ye i kanatee Mansa Tallaa la yaamaroo kaŋ, Mansa Tallaa la diinoo kaŋ, walla Mansa Tallaa la kumoo meŋ i be a spread kaŋ, walla i be kuwolu meŋ balaŋ kaŋ, Ye i behead walla ye i muroolu ye kana kaŋ, ye kana tayi. A loŋ ko i be meŋ ke, i ka a ke kaŋ Mansa Tallaa le. Annabiyomoolu tambita dimoo la le. That's why ko, without faith it's impossible to please God. Anduŋ joŋ wo joŋ ye faith soto Mansa Tallaa yaa, i ka bataa je le, i ka koleyaa je le. Wo koleyaa niŋ bataa, wo le ɲanta i bambandi la, wo kana a tinna ye i koo dii Mansa Tallaa. Seytaane be soo win kaŋ ne de. Gambia diŋolu, Seytaane be soo soto kaŋ ne, a siyaata le. Gambia diŋolu, ali jealousy bondi ali la kuwo kono. Gambia diŋolu, muŋ na n ko jealousy ɲanta bondi la kuwo kono? Niŋ i ye spirit of jealousy soto, a ka i dundi kuu le to meŋ ye a loŋ ko a be i toora la. Muŋ ne ye a tinna niŋ musoolu ka taa Dubai, ka taa niŋ nonsense, disgusting things, i ka taa ke pour ka kodoo soto, a bee mu jealousy le ti. N na ɲiŋ moo kaari jaŋ ye ɲiŋ ne soto, n fanaŋ be a soto la by force. Fo a tinna n be n kaŋ kati la le, n na a soto, bari n be a try la le, n na a soto by force. Ɲiŋ ne ye a tinna Africa be ɲiŋ dimoo kono, n na ali daani. N be ɲiŋ ne fo la n na last audio to. Gambia musoolu, ali naa try n na suŋ niŋ teneŋo. Sa, melu faŋo ye a loŋ ko i ye n koŋ. Niŋ i n na audio lamoyi, a ye i nafaa. Niŋ i pareeta i ye continuer pour ka n koŋ, it's fine. Bari niŋ i ye n na audio lamoyi, a be i faŋo nafaa la, n se i kankandi noo le, wo le mu nte la kontaandaa ti. Hani melu ye a loŋ ko i ye Sadio Dibba koŋ, n na ali daani, ali n na audio lamoyi pour ali la nafaa kamma. Ali na suŋ ɲoo la. I se n koŋ ɲaa wo ɲaa, n na kumoo kana koŋ. Because n na kumoo se i nafaa noo le. Ala baraka baake. Assalamu alaikum. Mansa Tallaa la jondiŋolu. Joŋ wo joŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ Maarii Mansa Tallaa le, i be Mansa la message spread kaŋ, n lafita i ye kuu kiliŋ loŋ bii. I be koŋo soto la le. Moo murundi ye a loŋ ko arijana diŋo le mu i ti, i be koŋo soto la. Nte be a fo la bii, moolu meŋ be i koŋ na, i be siyaa la de. Bari i ye a loŋ meŋ, wo koŋo ɲiŋ, wo kana a tinna i ye moolu please niŋ Ala ye kuyaa. Hani n na kuntiyo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, koŋo tilinta a la, konnantiyaa tilinta a la, fo a ye a tinna a wuluuta saatewo meŋ to, a ye jee bula, a bota Makka, a dunta Medina kono, a siita jee. Jumaa le ite ti? Wo ye bataa soto ɲaameŋ, a ye konnantiyaa soto daameŋ, a ye dimoo soto ɲaameŋ, wo maŋ a tinna a koo dii Maarii Mansa Tallaa la. Wo maŋ a tinna, moo maŋ a tinna ɲiŋ duniyaa kono, meŋ se a tinna a se a koo dii a la Maarii la. Ala ye a ke annabiyomoolu ti, a ye annabiyomoyaa ke le. A la mission accomplished le. So saayiŋ melu ye a loŋ ko i be kiilaa mantoolu le mu i ti, Mansa Tallaa la jondiŋolu mu i ti, muŋ ne ye a tinna ntolu ɲanta n bori la tooɲaa la? Muŋ ne ye a tinna n ɲanta n bori la, n ɲanta meŋ ke la Maarii? I ye a loŋ ne Seytaane niŋ a la moolu ye meŋ samba naŋ pour ka Mansa Tallaa la jondiŋolu soto. Muŋ ne mu? I ye kayitoolu samba naŋ, wo kayitoo wo le too mu kodoo ti. I ye kodoo le samba naŋ pour ka n soto. Janniŋ niŋ kodoo ka naa, n na moolu be kunkoo to le. Musoo buka taa kewo kanu a la feŋ kaŋ. Kewo buka taa musoo nooma. N koto niŋ musoo ye ɲiŋ ne soto. We were okay. Ɲiŋ ne kuu jamaa tiɲaa n na duniyaa kono. Saayiŋ pour ka n fatandi Mansa Tallaa ma, pour ka n samba naŋ Seytaane kono, i be wo le plan kaŋ. And they are succeeding. Ala maŋ n bee duŋ na Maarii la arijanoo kono. Ala baraka. Assalamu alaikum. Moo wo moo ye ɲiŋ kacaa soto, ali ye a janjandi moo ɲoo teema. Ali ye a connect Bluetooth la. Koridaa kono moo bee ka a lamoyi la ti jee. Ɲiŋ balafaa warata baake. Alkuraanoo ye a fo le, Baibuloo ye a fo le, last days, luŋ labaŋo, melu be ke la. Yaa, bari saayiŋ muŋ ne ɲanta ke la? Wo le ko kawandilaalu aniŋ diina lonnaalu, either Christianity or Islam, wolu le ɲanta tara i la feet kaŋ. This is the time the Most High need you the most. Ɲiŋ ne mu waatoo ti, Mansa Tallaa lafita ali ye a la message spread ka tambi waatoolu bee la. But niŋ ali dunta politikoo kono, niŋ ali dunta waaliyoo la ali dammaalu teema, intruders, i be naa la i ye duŋ. I be naa la i ye duŋ, i ye ali tara ali be daameŋ, i ye ali la moolu manipulate. This is sad. Ali a juubee, melu ye ɲiŋ form, rich Europeans, rich Arabs, and the Jews. I ye a form jumaa ɲoolu le kamma? Ntolu moo fiŋolu, Mansa Tallaa la jondiŋolu. Moo fiŋolu, ntolu mu Mansa la saaroolu le ti. Niŋ ali ye a loŋ, n be Maarii Mansa Tallaa la jusoo daameŋ, n be n ke kuwo, n be a loŋ na le. N be jamfariŋ baake le niŋ n dimita le. Moo fiŋolu, ali kana soŋ ɲiŋ na. Gambia bankoo kaŋ, n kana soŋ ɲiŋ na. N kana soŋ ɲiŋ na. Ali n kana soŋ ɲiŋ na, it's sad. Ali n kana soŋ ɲiŋ na. Niŋ i ye a tara this is going to spread, n be meŋ ke la, n be wuloolu bayi la n na society kono le. N be wuloolu bayi la n na society kono, n be loo la n na loŋ siŋo la, n na try ka wuloolu bee bayi n na society kono. Ali n na loŋ siŋo la, n na Mansa Tallaa la kingdom inherit. We are the salvation army of the Most High God. Moo kana n quote wrong. N na ɲiŋ fo, i si naa je ignorance doo le finti naŋ. I ye a fo ko why is he saying salvation? Ali taa salvation na meaning juubee baŋ? Christianolu ye a fo ali ye ne ko, i ka a fo le ko without Christ, you cannot gain salvation. No. Ali taa salvation na meaning juubee. Niŋ n ko, we are the salvation army of the Most High God, it means something. I'm not talking about Christianity aspect or whatever religious aspect. I am talking like n na faith, n ka diyaamu wo le kaŋ. N na ali daŋ. Moo bee ke army ti baŋ into the kingdom of the Most High? Moo bee ke army ti baŋ and bring people to the light? Moo bee ke army ti baŋ? Ali na ɲiŋ ke. Ali na ɲiŋ ke. Moo-wo-moo rondi ye ɲiŋ message spread, i be dookuwo ke kaŋ Mansa Tallaa ye. Ɲiŋ kumakaŋo janjanta daawutandiŋ, ali bee be dookuwo ke kaŋ Mansa Tallaa ye. Moo-wo-moo ye ɲiŋ audio siyaa, baraajoo le be jii la bii suutoo. Moo-wo-moo ye ɲiŋ audio taa ye a connect Bluetooth la, moolu ye a lamoyi, i be soo le save kaŋ. I be wandi diŋolu le tanka kaŋ. I be i faŋo diŋolu le tanka kaŋ. I be i la baadiŋ diŋolu le tanka kaŋ. I be i la moolu le tanka kaŋ, i kana duŋ ɲiŋ masiiboo kono. Ɲiŋ ka total destruction le samba naŋ. Hadamadiŋolu, ali n kana a tinna Mansa Tallaa ye kamfaŋ kamma. N na annabimoolu duwaata le puru ntolu koomaɲoolu si beteyaa. Annabimoolu meŋ bee naata ɲiŋ duniyaa, janniŋ i ka bondi ɲiŋ duniyaa, i bee ka message le tu kooma. N na suuri ye a fo le kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a la waatoo miŋ naa sutiyaa a la waatoo meŋ na. Ali n naa try n na ɲoo kawandi. Ali n naa try n na ɲoo karandi, please. Last time n na doo le je, a ko, moolu ye n kili ko, niŋ n be ɲiŋ feŋ ke la, n ka laa niŋ aayoolu bula ɲoo nooma, n te a niŋ aayoolu bula la ɲoo nooma. Fintindi naŋ. Finti naŋ ye n na audio segment o, ye a niŋ aayoolu bula ɲoo nooma. Ite te a fo la kayi n be a fo kaŋ. So n bula n be meŋ fo la, niŋ i maŋ a spread, ali kana a bula n nooma, ali ka n criticize. I am a sinner, I'm not perfect. But at least, n na confidence soto le ko n be dookuwo ke kaŋ Mansa Tallaa ye. Bii tilibuloo, Maarii Mansa Tallaa ye something great le ke n na duniyaa kono. It's something great. N duwaata moolu ye, Ala Mansa Tallaa Maarii maakoyi. Feŋ maŋ kontaani duniyaa ka tambi a ti bii, bii n kontaanita bii baake. Jaalu ne n na meŋ fo. N ko Maarii ye n seewandi. N be dookuwo ke la ɲiŋ suutoo janniŋ n ka laa. Anduŋ n be wo le ke kaŋ teŋ. A maŋ ke ko niŋ Ala ye n seewandi le n ɲanta dookuwo ke la, n be ɲiŋ ke la le fo janniŋ luŋo meŋ na n be bo la ɲiŋ duniyaa. I will sacrifice. I will use my energy. I will sacrifice. Because Ala ye meŋ ke ntolu ye, ntolu hadamadiŋolu, n na feŋo bee le soto. Mansa Tallaa ye ntolu le fisayandi jinoolu niŋ malaayikoolu bee ti. Bari a creature maŋ soto ɲiŋ duniyaa meŋ ye a loŋ ko a ka Ala fulankafuɲooyaa fo a ka lanna tamboo ke meŋ tambita hadamadiŋo la. Ali naa try. Moo bee te duŋ noo la jahannaba fanaŋ, doolu be duŋ na arijana le. Ali naa try n na soo samba naŋ Maarii Mansa Tallaa ye. Ali naa try n na moo jamaa bondi naŋ darkness kono, n ye i samba naŋ light la. Ala maa Mansa Tallaa ye n bee tankandi. Ala maa Mansa Tallaa ye n dimmusoolu tankandi, i kana bula ɲiŋ masiiboo kono. Musoolu, ali na suŋo ke niŋ teneŋ luŋo meŋ ka naa. Ali na suŋo ke niŋ teneŋ luŋo meŋ ka naa, niŋ teneŋo meŋ ka naa, n na ali daani. Ali na suŋ, Gambia musoolu. Moo-wo-moo be Gambia kono baŋ, fo be Gambia bantala baŋ, ali na suŋ. N na ali daani, ali na suŋ, n na n buloo laa Maarii Mansa Tallaa ye, ɲiŋ masiiboo kana duŋ n na bankoo kono. Ntolu laata ɲoo la le. Niŋ wo nte a si naa koŋo samba naŋ n dammaalu teema. Wuloolu niŋ daafeŋolu niŋ hadamadiŋolu ka i laa. Nasaaroolu, aniŋ tubaaboolu, aniŋ moo fenkoolu, wolu le ye ɲiŋ samba naŋ. Christians niŋ misilimoolu ko nasaaroolu, i maŋ tara too la. Niŋ i ko nasaaroolu, they are talking about the Rockefeller movement. N lafita moolu ye ɲiŋ understand. I don't want people to listen to this audio. Ali kana a samba naŋ religious kaŋ. Before Islam and Christianity, black nation, m bee be ɲoo kaŋ ne. N keta slave ti le biriŋ ɲiŋ duniyaa data waatoo meŋ. Hani bii, m be joŋyaa kono. So religious kana hate samba naŋ n teema. Mansa Tallaa la arijanoo kono meŋ be duŋ na jee, Ala dammaa le wo loŋ, joŋ maŋ wo loŋ. M be moo bee kontoŋ na, moo-wo-moo rondi m be daa-wo-daa, aniŋ i be waatoo meŋ to. N na ali daani, m be ali daani na, Gambia baalu, Gambia musoolu, moo-wo-moo keta dimbaayaa ti, n na ali daani. M maŋ ɲaŋ na taa la mooriyaa, moo te ɲiŋ ke la n ɲe. M maŋ ɲaŋ na taa la dulaa to, moo si ɲiŋ ke la n ɲe. Ali na m buloo deke n na Maarii ye, m bee suŋ niŋ teneŋo. Moo-wo-moo ye a loŋ ko i te suŋ noo la niŋ teneŋo, n na ali daani, kafu m ma duwaa la suuto saloo. Ali na ɲiŋ ke national day luŋo ti, luŋo meŋ ye a loŋ ko m be suŋ na luŋolu la, puru ka ɲiŋ eradicate n na bankoo kaŋ. Diina lonnaalu, n na ɲiŋ expect alitolu la karoo la. Ali finti naŋ, ali ye n ke kiliŋo ti. Ali finti naŋ, ali ye ŋaniyolu ke kiliŋo ti. Ali foɲo Sonko niŋ fitinoo tandi la n na media to. Mansa Tallaa maŋ a fo ali ye ko ali niŋ ke. Kuu mane jamaa le be duniyaa kono, diina lonnaalu ɲanta meŋ fintindi la naŋ. Ali foɲo ka ɲoo kajafi. Atolu le mu n na taamanseeroolu ti ɲaato. Atolu le be n na diina bundaalu to. Ali foɲo waaliyo la dammaalu teema. Gambia dindiŋolu fanaŋ, nte kuu kiliŋ ne loŋ, wo leŋ ko, niŋ moo taata karandoo. Wo le mu tooɲaa ti. Ndeysaan. Ɲiŋ fanndaa to, wuloolu niŋ musoolu la kafuɲoolu, wo fanndaa to. Alhamdulillah, moo si dandaraloo ke doroŋ. Bawo Gambia diŋo be dulaa bee to bii. Yoo, moo si dandaraloo, hani meŋ Gambia diŋo faŋo ti. Ɲiŋ video ka futa moo niŋ ma doroŋ, stay attention. And we have to be very careful. Because ŋa evidence ko soto meŋ ye a loŋ ko sunkutundiŋ meŋ a niŋ wuloo ye daa hani kabii, kodoo meŋ ye a juu a la ɲiŋ naafulu bumburuŋ baa, ɲiŋ naafulu munkoo, a ye naafuloo use le, a ye a faŋ jaara hani saa a maŋ jaara noo. A be a jaara ka a ɲiŋ moo fili siloo la. Haa. Because kodoo jarata moolu ye kuu bee la bii. Bii moolu be kodoo ɲiniŋ kaŋ ɲaa bee siyolu la bii. N ka a je le bii ka kodoo dii moolu la bii pour ka taa ka i ɲoŋ moolu tiɲaa. N ka a je ka kodoo dii moolu la bii pour ɲiŋ bee, kodoo jarata moolu ye kuu bee la bii. So stay attention. I told you, if you see this cap, it's not easy. I'm telling you, this is very dangerous news. Understand? So, therefore, ali si ali hakkiloo tu, moo maŋ a fo a be bankoolu mennu kaŋ saayiŋ teŋ, biriŋ Dubai fo Nigeria, a be hewro meŋ kaŋ saayiŋ teŋ, a be wolu le to saayiŋ teŋ, a si woyi noo la naa fo Gambia. Woto therefore, ŋa a moyi a be ɲiŋ daameŋ to, woto hani ŋa n hakkiloo tu, bari kuu kiliŋ bi jee, Gambianoolu kay, alhamdulillahi rabbil alamin. Itelu de i be kuu doolu le fo la i ye, bari comme ko haa ɲiŋ prostitute kuwo niŋ kukuraŋ kuwo de, kuu le meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, mashallah. N maŋ a fo a ti jee de. Niŋ ŋa wo fo ŋa faniyaa fo. Haa. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Ala tentoo fanndaa to baake le. Yes. Ala baŋ, ŋa a tentoo fanndaa to baake le, woto ŋa Gambia sunkundiŋolu ŋa i tentoo la le, ŋa i jayoo la le, hani Europe jaŋ faŋ, alhamdulillah, mashallah. Yes. Tuma doo ŋa i tentoo la baake le, ŋa i jayoo la jaŋ ne, moo bee be tranquille-riŋ, niŋ meŋ boyfriend meŋ soto butuŋ, a ye wo manage. Niŋ meŋ maŋ meŋ soto butuŋ, naa a be kuuliŋ ne. You understand ne? So therefore, moo bee be kuuliŋ, bee be i la kayiroo kono jaŋ. Bari wo dewu maŋ laa moo kaŋ jaŋ, meŋ be i la kuu kalaŋ niŋ kuu kalaŋ niŋ kalaŋ. Fo moolu ye a identify comme ko Gambianoo be ɲiŋ daa to, a be ɲiŋ kuu sifa kari la jee. N maŋ a je de. Nte mu tubaabu maalaŋ koto baa le ti jaŋ. Bari n maŋ a je. So, kamala, kumaata baake le. Wo fanndaa to, bari ŋa tentoo jari. Bari haroo bee de, n si yaamaroo fanaŋ taa ka a futandi i ma again to stay attention, aduŋ moo bee si hakkiloo fanaŋ tu baake again. Ɲiŋ meŋ be naa kaŋ, because kodoolu jarita moolu bee kuŋ ke le. Aduŋ, hani a tara i maarii muŋ koolaa laa ite kaŋ, better you manage your boyfriend wo. Better you manage your boyfriend is very important. You understand? Because saayiŋ wuloolu be chapter meŋ kono saayiŋ teŋ bii. Yeah. Kay doggies. Wuloolu be chapter meŋ na ɲiŋ waati, inna lillahi, daa buka wo fo noo. N ka kuma le fo i ye teŋ de. So, bari n ye a je fanndaa doolu to, kensente. Kensente. Because ɲiŋ money ritual saayiŋ kuwo bee le maa. Dubai be duuriŋ. Dulaalu be duuriŋ. A ye niŋ wuloo ye i laa. A ye naŋ kariti ka a dii i la. I ɲiŋ kuu sifa kari ke. A be yanjaŋ dulaalu bee to taani taani. Woto, because niŋ i ye kodi baa, a maŋ doo fo moo ye ko doroŋ ko a ye niŋ wuloo ye i laa. I ko i ye a jiibee doroŋ, comme ko kodoo la waroo doroŋ. Comme ko just nte niŋ ɲiŋ ye 5 and 10 minutes ka doroŋ. So i ye a jiibee doroŋ, party teno feŋ kita doroŋ. A feŋ ti saayiŋ de i be a koleyaa kono hani saayiŋ. I ye i faŋ jaara, you don't enjoy your money. Miŋ nafaa le bula sila, you have mansions, you have billions, cars, name them. You are rich like richest Christ. So, a be dafa de sa. Junkoto. Ala ka caŋa tinda again, a ye daa kiliŋ fanaŋ maa diinoo fanaŋ na fanndaa to. Alhamdulillah Rabbil alamin. Yaa, joŋ si Ala tentu doroŋ, tuma la waatoo bee la doroŋ. So, waatoo be n taa ma, n jamfa baake, n na kumoo to jamfa la jee baake daal. Bari just ka a sebentiyandi doroŋ, bari kumakaŋo be taa la meŋ kaŋ, wo le mu bankoo la ɲaatonkoo meŋ keta Adama Barrow ti. The President Alhaji Adama Barrow. A la NPP dunkewo be daa wo daa, niŋ i ye ɲiŋ video moyi, ali kuma Adama Barrow a ye futa. Now is the high time Adama Barrow ye a siŋo loo puru ka diyaamu diina, religion problem is too much. Ŋa a je le ko ŋa bankoolu mennu kaŋ, hani siniyoolu maŋ tenkuŋ soto noo. Ŋa a je le a bota bankoolu mennu kaŋ, hani siniyoolu maŋ i faŋ soto noo. Religion, diina keloo, a bankoolu mennu attaque, walla a foota bankoolu mennu la. N ko m bee ka teleelu jiibee le. N ka newsoolu jiibee radioolu to. N ka kuwolu jiibee le kibaaroolu to. Diina keloo boyita daamilu kaŋ. A maŋ summayaa jee. Woto, ŋa Adama daani with due respect. Niŋ a maŋ wuli, a ye tokooloo ɲiŋ dulaa to. Bee fata ɲoo ma. I ye i la kabandoo ke, kabandoo bantoo ke doroŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, tuma doo, nte si n faŋ taa soto noo jee le, ɲiŋ faŋ si a faŋ taa soto noo jee le, ɲiŋ faŋ si a faŋ taa soto jee. Wo a tara i maŋ a wulindi moo kamma. I ye a wulindi Ala le kamma doroŋ, i ye kabandoo jindi kamma Ala ye i yaamari a la ɲaameŋ. Niŋ Adama maŋ wuli, président baa, i ye yaamaroo dii ɲiŋ doo to de, moolu, billahi wallahi, i be a moyi la Gambia, civil war ke, diina keloo naata Gambia, meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Anduŋ ɲiŋ keloo mu doo faŋ ne, Ba Kawsu karoo le mu, Imam Fati karoo. Haa. Imam Fati le mu, Ba Kawsu. These are the major problem right now. Niŋ président maŋ wuli, a ye ɲiŋ dulaa taa tumbeŋ, a ye dokooloo je, i ye fata ɲoo ma, a ye luwaa bantaŋ bili karas. A maŋ noo te fatoo faa la. Atelu meŋ be siiriŋ banku kaŋ, ali maŋ a kalamuta. Mennu be siiriŋ bankoo banta la, internetoo be soolaariŋ i buloo kono, wolu ye a kalamuta le meŋ be keriŋ banku kaŋ. Ɲiŋ ka ɲoo la wulaa fanaŋ ne, wo faŋo domandiŋolu ti. Bari i ka ɲoo la komoolu le fanaŋ taa ka i laa ɲoo kaŋ. Gambia misilimoolu le ɲiŋ ti de. Ɲiŋ mu Gambia misilimoolu le ti de. Duniyaa bee mu misilimoo ti. Banku wo banku a duwaata warata misilimoolu bi jee. Bari Gambia misilimoolu taaɲoo, nte maŋ a loŋ fo niŋ misilime doolu farata le baŋ. Tuma doo m be kisikisiroo ke la fanaŋ na le. Bari ŋa a kisikisi ɲaa wo ɲaandiŋ, i ko misilimoolu bee be a kiliŋ fo a kiliŋ. Misilimoolu bee ka kalima kiliŋ meŋ fo. Hani siniŋ misilimoolu be la a kono. Bari ntelu la misilimeyaa de, a kabakoyaata baake. Wo to ŋa président daani, niŋ a maŋ cokooloo ɲiŋ dulaa to, walla a la kisikisirilaalu, a ye ɲaa loo. I ye joo duŋ ɲiŋ dulaa to, i ye fata ɲoo ma, problème baa le wulita banku kaŋ, politicienolu maŋ hani meŋ siiboo faŋ, i te meŋ ke noo la, ɲiŋ diina dunkewo moolu bi naa wo le ke la jaŋ. Nte si n na soto n si meŋ fo noo, n na kumoo te jamfa la baake doroŋ, n si muru back to my topic. Président, ali a kata ɲiŋ kumoo ye futa a ma. NPP fansolu, atelu mennu ka ɲiŋ moyi, ali kumoo push fo a ye futa président la palais ma, a be siiriŋ, wuli le ye fisa a to. Wo niŋ a wuli, a wuli waatoo, tardee bi naa ke la baake le. Nte ŋa n na soto n si meŋ fo noo, anduŋ kuwita ka ɲaameŋ, m bee ɲaa ka a je le, n ka ɲaa le kaasi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa n na soto n si meŋ fo noo. So ali a futandi, a ye futa Mansa ma, ka a yitandi ko, bankoo be tiɲaa kaŋ, a be tiɲaa kaŋ sigirit, a funti kaŋ na santo. Diina keloo, m bee ŋa a loŋ ne meŋ be keriŋ, ɲiŋ na kumoo ti. So, Gambia musoolu, sunkutundiŋolu, a be daa wo daandiŋ, hakilituwolu maalu ma, money ritual be keriŋ teŋ, walla i niŋ wuluu ye i laa, i niŋ daafeŋ ye i laa, i ye kori baa dii i la, ali si ali hakiloo tu fannaa to baake. So, ɲiŋ na kumoo ti, a kummaayaata baake le, anduŋ kori kuwo buka moo ti kumpara, buka moo ti looriŋ. So, moo meŋ bulata a faŋ ka soote, niŋ i ko i ye ko wuloo feŋ jaŋ, just 5 minutes doroŋ a te kori la doolu bi jee. So, be careful. Meŋ ye a loŋ ne ko i ye a ke saayiŋ to jamaa bi jee, wolu they are in trouble. So, ite maŋ a loŋ muŋ ne be laa la a kunna to le, and why they ask you to do it, you don't know. So, be careful. Manage your boyfriend, so better you manage it. Yes, manage it. Even, a kata ɲaadi manage. Leave these things. Maariyo la hinoo be ali ye, a niŋ a la bambaŋ, ka wikiti, ka bambaŋ, ka tu a ɲaama. Baadiŋolu, ali niŋ ali baadiŋ loŋ, Mister Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. Milano, I'm coming. Sabakara, sarakabar, sabarakarai. I ko mun cry. Saraka, whatever. Please, please. I niyo jii, i lafita ka mun ne fo? I learned to say subscribe. Okay, thank you. I kula yere jii suma min foloo.